Pwehki ansou mwahu me mweidohng. Kitail en pereperenki mehlel limpoak en Koht, pwe e sohte mahsanihte me limpoak. E poaronehdo Samwin Iehros Sises Krais, me weliong sahdi, me ruk kitada, pwe mwohn Krais eh ketido, Pwuhk Sarawi kadehde me emenemen kitail duwehte sihpw me emenemente kin wia peina, duwehte sihpw me salongala. Ahpw Sises Krais ketido, oh I pahn koasoia me nan Luk 15, iretikitik 1 kohdi koasoia, ohl me naineki sihpw epwikio, emen ahpw salongala. E pwilikihdi me duwehte duwemeno nan kehl, oh kohla rapahki me salongalao. Ni eh diar e kohdo, kapokonepene kompoakepah kan oh mehn mpe kan, oh ndaiong irail ren kohdo iang ih. Ni arail kamadipw, ren iang ih perenda, pwe nah sihpw me salongalahro diaradier. Eri wasao kadehde nan iretikitik 7-o, me duwehte nanleng pokon kin perenki koluhlahn aramas emen sang me duwehte duwemeno me mihmi nan kehlo, ahpw sohte men koluhla. Eri kalahngan en Kauno, pwehki rahnwet dahme kitail pahn ehukipene kuloak wet, nan pwuken Kolose, irelaud 1. Ni pahn wadekohng kitail nan iretikitik 21, e kadehde, mahso kumwail dohsang Koht, oh pwehki amwail wiewia sapwung kan oh lamalam suwed kan, kumwail wialahr imwintihti ong Koht. A met, sang ni pwoulahn kahlepe, sapwellime Iehros Koht ketin wiahkin kumwaillahr kompoakepah, pwehn kasarawihkin kumwailla, kamwakelei kumwailda, kaminei kumwailda, kaminei kumwailla, oh kahredohng kumwail mwohn silangih. Eri irail pahn ese sapwellimen Koht kupwur roro, me iei Krais, iei ih me kak kasalehda sapwellimen Koht kapai rir kan koaros, me kin pwilsang ni sapwellimen Koht eripit oh kupwurokong unsek. Kupwur mahk, Kolose irelaud 1, iretikitik 21, 22, kitail wisla nan irelaud 2, iretikitik 3. De, I koasoia me mwohn 3-o, nan iretikitik 2-o, imwilahn iretikitik 2-o me mahsanih, eri irail pahn ese sapwellimen Koht kupwur roro, me iei Krais, me koasokoasoia Ngehn Sarawi, iei ih me kak kasalehda sapwellimen Koht kapai rir kan koaros, me kin pwilsang ni sapwellimen Koht eripit oh kupwurokong unsek. Iei Ngehnen Koht kelehpw me kak sewesei kita, pwehn kasalehiong kita, kamehlelehiong kita sapwellimen Koht inoun kapai kan me inoukihong kita through sapwellime Iehros Sises Krais. Aleluia. Eri nan wasahn wadawad et, nan iretikitik 21-o, e mahsanih me, mahso, rahn teikau, sounpar nekiero, de aio, dene kitail dohsang Koht, oh pwehki atail wiewia sapwung kan oh lamalam suwed kan, kumwail wialahr imwintihti ong Koht. Ahpw doula nan iretikitik 22-o dene, a met, sang ni pwoulahn Sises Krais, Koht ketin wiahkin kumwaillahr kompoakepah, pwehn kasarawihkin kumwailla, kamwakelei kumwailda, kaminei kumwailla, oh kahredohng kumwail mwohn silangin lingaling. Aleluia. Sohte aramas emen kak kohdo rehn Koht likin Krais. Mweidohng Krais ah mour. Pwehki Ngehnen Koht, I pahn koasoia me Ngehnen Koht me kin kadehdehiong kita, kasalehiong kita kapai kan koaros me Koht ketin ketkidahr. Ahpw kapai koaros se pahn alehdi ni pwoson sapwellimen Koht Iehros Sises Krais. Eri Sises mwohn eh ketiketla e mahsanihong weren kau, e mwahu ong kumwail ei pahn kohkohla. Pwe I pahn kohla oh pekihda rehn Semeio en ketikihdo Sounsawas, Ngehn Sarawi, pwe en kin sewesewese kumwail. Eri ong kitail, kitail anahne uhdahn kesempwalki Ngehn Sarawi me sohte kin dohsang kitail. Kitail anahne wiahkihla kompoakepahtail, pereperenohng nan wasa kan, ansou kan, sohte lipilipil wasa kitail mihmi ie. Kitail kin medemedewe Ngehn Sarawi oh kolokol nan atail mour oh koasokoasoia soahng kan me kitail anahne Ngehn Sarawi en wiahiong atail mour. Kapinga Koht, pwehki Pwuhk Sarawi kadehde me Ngehn Sarawi iei ih manaman en Koht. Iei ih kupwuren Ngehn Koht me aramas koaros anahne ehuong. Pwe I men nda, aramas kin koasoia, kumwomwen me kohkohsang nanleng, kohkohdo pwe ken koasokoasoiaiong kiht wasao. Soh, saik me kohdohsang nanleng kompoakepahi. Ahpw Ngehn Sarawi me ketidohsang wasao. Iei ih me kitail anahne ehuong, pwehki Ngehn Sarawi me pil kin kamarainihkin kitail sapwellime mahsen. Kaudiahlpen dahme I ntingdi nan pwuhket. Kitail dehr padapadahngki de wadwadek dahme I ntingdi et, ahpw kitail anahne wadwadek dahme I ntingdi et oh kapakapki pekipeki rehn Ngehn Sarawi en kihong kitail kaudiahlpen mahsen wet pwe wasa tohto e uhdahn e sohte mengei pwe kitail en kak wehwehki. Ahpw Ngehnen Koht kelehpw me kak sewesei kitail pwehn kasalehiong kitail sapwellime mahsen me wia kapaipatail, ahpw e sohte kin nohk sansal. Ahpw Ngehn Sarawi me pahn sewesei kitail pwe kitail en kak wehwehki. Nan Irelaud 2, iretikitik 2, ni imwilahn iretikitik 2 oh 3, e mahsanih, eri irail pahn ese sapwellimen Koht kupwuriro, me iei Krais, me mahmahsanih Ngehn Sarawi. Nan iretikitik 3 e mahsanih, iei ih me kak kasalehda sapwellimen Koht kapai rir kan koaros, me kin pwilsang ni sapwellimen Koht eripit oh kupwurokong unsek. Iei Krais me kitail anahne, pwe ih kelehpw me kak kasalehiong kitail mehlel unsek en kupwuren Koht. Pwe kitail dehr oh supwun kusaida, me wehwehki koasoia supwun kusai, delepene wiewiahn aramas oh kupwuren Koht. Kitail uhdahn anahne kesempwalki, pwehki kitail sohte kak kapidolong wiepen sampah oh nan sapwellimen Koht koasoandi kan nan atail mour. Kitail sohte kak kihlong ehu soangen wiepe likin mahsen en Koht me I pahn koasoia. Pwehki aramas tohto wie papah Koht, aramas tohto sehsehr mahsen en Koht. Ahpw me depe me peikiong Kauno, me depe me idawehn keid nan ahl wet me Sises mahsanih, ngehi me ahl. Pwehki ekei koasoia mwahu pwe kitail pahn peiang, soh, sohte peiang. Kitail anahne keid nan ahlo, kitail anahne idawehn Kaun Sises. Pwe ih me mwahngih, pwe ih me mwahngiher ahl en kohla wasao. Pwehki e kohdohsang wasao, oh pwuralahng wasao, ih mahsanih ih me ahl. Kompoakepahi, sohte shortcut. Sohte soangen wiepe ieu pwe kitail en kak medemedewe me mie ehu soahng me kitail kak wia pwe kitail en kak pedolong nan wehio likin idawehn mahsen en Koht. Kalahngan en Kauno, pwehki sapwellime mahsen ansou koaros e wia kapaipatail. Ni ansou koaros me kitail pilada pwe kitail en idawehn ih. Kadehde mering lepwulaud e koasokoasoia duwen kadehde kan. Ma kitail pahn pil tehk duwen koasoipen Jacob nan Senesis 28, ong iei perenki. Pwehki doadoahk laud me Jacob wia pwehn kak pwoudkihda Rachel. Me I pahn koasoia me sounpar 7 wie doadoahk oh Laban kihong eh pwoudo ni eh sakauer kohla wendi rehn ihpwongo, pwe I tamanda kilangada me kaidehn Rachel mwo kan pwe Leah. Jacob eri isihsuwedki, kohla idek rehn Laban dahme e pisihki. Ale pahn ndaiong doula nan omw kasarawien kapwopwoud en wihk ehu, I pahn kihong uhk Rachel. Mwurin wihk ehu pahn kihong uhk Rachel, oh ke pahn doadoahngkihong ie pil sounpar isuh. Kahrehda se kak kilang duwen Pwuhk Sarawi kadehde me ni ansou me Jacob wie doadoahk laudki pwehki e men pwoudki Rachel, e men koledi Rachel. Duwehte sounpar isuh, Pwuhk Sarawi kadehde me duwehte rahnte depe. A kak kilang me mour wet kaidehkin doadoahk mengei ieu me Kaun Sises wia pwehn kak kapwureikitadohng nan sapwellime kupwur kalahngan oh limpoak ong emenemen kitail. Pwehki e nohk poakohng kita, e mendahkihla lokolok kan me sapwellimaniki. Pwehki e nohk poakohng kita, e mendahkihla aramas kan e wie mwahlihala pwehn kasalehiong komwi oh ngehi limpoak wet. Nta mwakelekel oh keredi. Aleluia. Pwe kitail en kak kilang inoun loalopwoat me pein ih mahsanihong kitail nan Keieun Korint 6:17. E mahsanih, mehmen me kapatahiong ih Kauno, ira pil wiahla ngehn ehu, kompoakepahi. Se ese ia kupwuromwi, ahpw I anahne, uhdahn I anahne pil patehng Kauno. Nin duwen I pahn kalap koasoia me kitail aramas me lih, a ih me ohl. Duwehte Jacob doadoahk pwehn kak alehdi Rachel, pwehki e poakpoake Rachel. Sounpar isuh wet duwehte rahnte depe. A ke kak kilang uwen doadoahk laud me atail Koht wia, de Kaun Sises e ketido. Aramas pohr, pakeresi limese wokih, pasurehng meten ni lime kan de aluweluwe kan. Wiahiong soahng koaros me komwi oh ngehi uhdahn pahn ale. A e uhd weliangtahdi. Kasalehiong kitail e limpoak ong kitail, me duwehte Jacob e poakohng Rachel. I men nda me uwen manaman en atail Koht, kaidehkin mehteikan me kolediong ni lohpwuo. E kakete mahsente mehteikan kohsangete ni lime kau, doakoahdi sounpei kau. Ahpw e mweidala limpoak me kolehng atail Koht ni lohpwuo. E mweidala pein ih pwehn kasalehiong kitail e limpoak ong kitail. Aleluia. I koasokoasoia uhdahn ong ie, e wia mehkot me kesempwal nan ei mour. Ia mwomwen ei kak kilang limpoak en Koht menet nan ei mour? Me I men nda me kitail uhdahn anahne kesempwalki atail pwopwoud. Pwe atail pwopwoud e wia mehn kasalepe mwahu ong atail ehu ong Koht. E kihong kitail pwopwoud pwehki mie limpoak ehu nan pwopwoud me weksang soangen limpoak teikan. Kasalehiong kitail limpoak en Koht me ih me ohl, a kitail aramas me lih. Me nan Pwuhk Sarawi kadehde nan Episos 5:21 kohdi, koasokoasoia me ohl akan arail pwukoa poakohng arail pwoud lih akan. A lih akan arail pwukoa uhpah ohl akan. Ahpw doudi nan 32, iretikitik 32 e mahsanih me mie padahk rere ehu nan mahsen wet me dokedoke Krais oh mwomwohdiso. Mwomwohdiso wehwehki emenemen kitail aramas me mweidohng Krais atail mour. Kaidehkin ihmwo me kokoudau, de kaidehkin towe kau, ahpw individual. Emenemen kitail. Me pein Sises mahsanih nan Madiu 16, iretikitik 17, 18 me mahsanih, I pahn kauwada ei mwomwohdiso pohn paipal ako. E mahmahsanih emenemen kitail. Me mehmen me mweidohng Krais eh mour, e mahsanih me pahn kauwada, poahsoanehda, oh pein ih mahsanih me manaman en nan ehl sohte kak kauwehla. Tepel sohte pahn kauwehla atail mouren kamehlele, atail mouren ehuong, atail mouren wehwehki wasa tohto me Pwuhk Sarawi kadkadehde duwen kesempwalpen atail pwopwoud, oh kihdohng spiritual palingehn me kadehde me Koht me ohl, a kitail me lih. Ia pwukoahn lih de kitail aramas kitail en uhpah ohlo, iei Koht. A ohlo Koht, iei ah pwukoa limpoak ong liho. Eri ohlo kasalehiong kitailehr limpoak wet ni e ketido wia aramasla, mwamwahlla, aramas kan mwamwahlikihla. Ni ansouo kaidehkin mehkot, pwehki pein ih pil mahsanihong Piter ni ansou me irail saliedi pwehn kolahng kadeikada. Piter wis nah kedlahso, pal sapwung, inenen salengen neinemen samworo lapalap ko nah ladu ko. Sises mahsanih, Piter, kapwurehdiong noumw kedlahs nan dewen. Ke wiahki me I sohte kak likwerih karisen tohnleng 12 ansou wet? Ke wehwehki me mwahngih soahng koaros, e kak soahng koaros, ahpw e mweidala pwehki komwi oh ngehi. Kahrehda nan atail momour en souleng kitail en kak kilang limpoak en ohlo pohn atail mour me kin ieiang kita, me kahdaneki kita soahng siluh. Keieu koasoia me likwerihkin kita ei pwoud. Keriau, e likwerihkin kita kompoakepahi. Kesiluh, e likwerihkin kita nei seri. Eri, komwi pahpa men de nohno men me pil sapwellimaniki seri, ke uhdahn kesempwalki noumw seri kan. Kapinga Koht. Ke pil kesempwalki kompoakepahi men me ke kin sehrehng soahng kan me rir me ke sohte kak sehrehng aramas teikan. Mie mehmen me ke kak perenki sehrehng soahng koaros. Aleluia. Oh likwerihkin kita ei pwoud. Kesempwalki tehk relationship wet one on one. Nan ansoun atail quiet time, ni atail kin kelehpwla reh, kaukaudokiong ih, perepereniong ih. Aleluia. Nin duwen e kadehdehiong kita nan Rom 12 iretikitik 1, e mahsanih, kompoakepahi ko, pwehki rek en sapwellimen Koht kalahngan ong kitail, I wia pekipek ngidingid wet ong kumwail, kumwail en mweidala paliwaramwail kan pwehn wiahla mehn meirong me momour, me sarawi oh kaperen pahn kupwuren Koht. Ahpw doula mahsanih me iei soangen kaudok wet me Koht kin ketin raparapahki. Aleluia. Kitail anahne kesempwalki mehlel atail kelehpw, atail ansou kelehpw. Kaidehkin kitail en wia memeir oh lel ansoun kaudok rahn sarawi kan a kitail pwourda. Kitail pil anahne kesempwalki audepen pwuhk wet. Kitail nantihong audehki nan atail mohngiong. Pwehki ni ansou ke sousang pohn pelien takaio oh ntingdier wasaht, nan Keriaun Korint irelaud 3, iretikitik 3, pein Pohl koasoia me dahme e walahng irail, siluh me re walahng irail, kaidehkin siluh me ntingihdi ink de pen, ahpw Ngehn Sarawi me ntingihdi nan mohngiong irail, pwe ren walahng irail, padahkihong irail kapai rir wet duwen Sises Krais, me aramas koaros anahne. Aramas koaros anahne pilada oh idawehn, pwe kitail en kak kilang pereperenki inoun kapai kan koaros me Koht ketin wiahiong komwi oh ngehi. Aramas koaros, mehmen me kamehlele oh idawehn, irail kelehpw pahn kilang oh alehdi kapai wet. Kapai wet openehng kitail koaruhsie, sohte lipilipil pelien lamalam, sohte lipilipil soangen aramas da. Ahpw iei kapai en Koht keieu me kitail anahne kilang, Sises Krais. Keieu, mweidohng Krais nan atail mour. Keriau, pilada idawehn ih. Pwehki me I koasoia me nan sapwellimen Koht inou kapw me wiawihkihda ntahn Sises, kitail pil sohte anahne momourki mouren mahso, ahpw kitail anahne momourki mour kapw Me pein ih mahsanihong kitail nan keriaun Korint 5:17, me ni ansou me kitail mweidohng Krais atail mour, mehn mahso sohrala, me kapw uhd welian. The new creation me Koht mahsanih duwen kitail. Kitail dehr kohdo nan sapwellimen Koht inou kapw me wiawihkihda ntao, oh wia atail mouren mahso me kin kataur kitail, me kin kalohmwatih atail mouren kamehlele. Me pein ih mahsanihong kitail nan Ipru 12, dene irail kan me tiengehr irail kapilkitailpene duwehte depe kalaimwunehr, oh ien ndahngkin kitail, oh likilikwerihkin kitail, kitail en kesehsang dihp kan me kin kalohmwatih, kataur atail mouren idawehn Kaun Sises. Iei kahrepen eh mahsanih nan Madiu 11:28, kumwail koaros me pwangadahr, kumwail koaros me toutoukilahr amwail mehn wisik kan, kumwail kohdo rehi, kumwail wadohng ie, kitail kaweliali, kumwail wadohng ie amwail kan, I pahn kihong kumwail ahi kat, pwe ahi kat me mengei oh audepe kan me marahra. Kumwail ahpw pahn kilang kommoalpen ngenomwail kan. Eri kitail dehr wurwurahdeki atail mouren mahso ong nan sapwellimen Koht inou kapw ni atail mweidohng Krais atail mour. Atail mouren mahso kitail kin perenki kailok, perenki lipahned, pereperenkihte kangkang mehn kasaliel kan. Ahpw ma ke men nda me Pwuhk Sarawi sohte mahsanih, I pahn ndawei nan Lipai, pwuken Lipai irelaud 10. Komw wadek ni wai en pwe komwi en kak diardi, pwe ke dehr medemedewe me ke kak wia papah Koht, ahpw kangkang mehn kasaliel, soh kompoakepahi. Lipai irelaud 10, iretikitik 8, 9, wadek ni lokaiahn wai en, pwehki dene ordein wet me wiawiher, iei ih Koht me kehkehlikki me re sohte pahn nim mehn kasaliel, pihr de wain, pedolongala nan wasahn kaudoko. Oh dene sang met kohla ong generation koaros, ren ese me soahng wet pahn poatopoat, re sohte pahn wekidekla. Eri kitail dehr medemedewe me kitail kak papah Koht ahpw kangkang mehn kasaliel. Soh. Uhdi sang kompoakepahi. Pwehki nan wasao koasoia ma re pahn saliedi mehn kasaliel kan, pedolongala nan wasahn kaudoko, a re pahn mehla. Kitail kak sapsape, kitail nda ahpw I sohte mehla. Ahpw Ngehnen Koht idohsangehr rehmw. Ni ansou me Ngehnen Koht tohrohrla mi rehtail, kitail wadawadohng aramas mehla. Iei me Koht mahsanihong Ihp, Adam, ma kumwa pahn kang wahn tuhkehu, rahnohte kumwa pahn mehla. A ni ansou me ira kangada, ira mehla. Kompoakepahi, soh, ira naitikihda seri kei mwurin mwo, ira momourki sounpar kei mwurin mwo. Ahpw Ngehnen Koht idohsang rehra. Aleluia. Iei kesempwalpen kitail en kak tehk mahsen en Koht. Ke dehr uhkihong omw madamadau kan oh kin kalelapak ia wasa me Pwuhk Sarawi mahsanih me kitail en dehr kang mehn kasaliel, pwe ke kin koasoia, Pwuhk Sarawi mahsanih kitail dehr kamam. A ih wasa me I kihong uhk nan Pwuhk Sarawi wasa kiset, e mahsanih sohte me pahn kang. Irail kan me kasarawihong Kauno sohte pahn kang mehn kasaliel. E koasokoasoia wain pwe ih me re kin ese ansouo. A ih me kitail ese, sakauen Pohnpei. Oh kitail kamam sakauen Pohnpei oh pwuh. Ahpw pahn ndaiong uhk me Koht mahsanih me soahng wet sohte pahn wiawi erein dih koaros. Eri kalahngan en Kauno, kompoakepahi, kehlail. Kehlail. I kin men momourki mouren Sakius. Pwuhk Sarawi kadehde me mwotomwot. Ahpw e kin rong Sises. Ahpw ni ansou me e rongada me Sises ketilong nan kahnimw Seriko, e pwilikihdi eh tehpelo, nah pehno, idohsang nan eh ohpiso. Pwuhk Sarawi kadehde me Sakius e wia mwahnakapw kepwehpwe men, e wia sounrik taksis. Ahpw tangala pwehki paliwere ehu mwotomwot, e sohte kak iang kilang Sises, pwehki e tangala ni ahlo, pokon en aramas irirek pohn ahlo, pwehki Sises ketiket kohdo wasao. A e medewehda pahn tangala Mwohrail koaros sohsohda nan tuhkehu pwehn kak kilang mwahu Sises. Dahme I kesempwalki, ata kamehlele kita dehr mihmi wasa me kedkederepwa ata mour en kamehlele. Kita en kak keirda, kita en kak mwekidda, kita anahne mwekidsang wasa me kin kedkederepwa kita. Ke dehr itarki omw mour en kamehlele oh mihmihte wasa ke mihmi. Ahpw kita anahne mwekidla ehu wasa me duwehte Sakies, pwehki e pwoson e douda nan tuhkehu. Pwoson kelehpw me kin kaperen ata Koht. Pwoson me Sakies wiahu, me kahrehiong Sises e pirekek pahn tuhkehu ni e keid pahn tuhkehu. Oh saradahla de kilengdahla nan tuhkehu koasoia, Sakies, kowe men, doudihdo. Pwe rahnwet I pahn pas ni mwomw. Rahnwet I pahn kohla ni mwomwo. Aramas depe me idawehn Sises. Ahpw sohte emen Sises mahsanihong me pahn kohla ni mwomwo. Kilang, pwoson uhdahn e kesempwal nan ata mour en kamehlele. Pilada pwilikihdi ata mour en mahn oh sohpeiong Kauno, peikiong ih nan seiloak. Eri kalahngan en Kauno, ni mwotomwot mihmi wadohng kita, men sewesehkin kita ni menseng wet, men kakehlakahkin kita ata mour en kamehlele. Eri I men pahn keimwsekala ni kapakap. Aleluia, aleluia. Siohwa Koht, kalahngan, kita ahneki ansou mwahu kiset pwe sen kapingahkiong komwi Sahm mahsen, Lord. Through me me I pil iang wie rongorong. Hallelujah. I just the voice, dihpeseng oh I kamehlele me komwi en sewesei kiht nan aht seiloak pohn sampah wet. Kapaiada mohngiong kan koaros, Maing Koht. Aht mour ansou koaros en kaperen komwi. Pwoson kelehpw me kin kaperen komwi. Aht mour en duwehte mour en Sakies. Me nan wasahn wadawado kadkadehdehiong kiht aht mour en mahso me kahrehiong kiht aht dohsang komwi. Ahpw pwehki pwoulahn Samwi Iehros, aht kamehlele oh kasalehiong kiht me se wialahr peneinei en Koht. Oh Ngehnomwi Sarawi me kin sewesei kiht oh padahkih kiht nan seiloak wet. Ia wasa se pahn kohla ie? Ansou da me se pahn uhdi kommoal? Soahng kan koaros en kak meleilei oh rong Ngehn Sarawi nan aht mour. Siohwa Koht, kapinga mwaromwi, se ahneki ansou mwahu kiset sohpeiong komwi oh kihong komwi aht kaping, kasapahl, kalahngan, lingan, wahu, powehdi koaros en kohiong komwi. Ni mwaromwi aht Kaun limpoak, komwi Kelep Sises Krais. Amen. Amen, amen. Kalahngan oh kaselehlie, Maing.